Emzaleni nasemizini endikhangelene nawo, ndizawufika apho ubotshelele iyesile, nifike nikhulule. Ndathetha into yokokuba iyesile liyabotshelelwa. Bakukho bani ke ngoku onibuzayo? Zininzi ke ngoku, liyafuneka enkosini. Uyesus ubonisa uba uyasithanda. Uyesu usinikeza le mpendulo. Haleluya, amen. Ngoku sizisa abasethi apha kuni. Uyesu uyanibiza ukuze nize kuye. Uyesu azoba ngumncedi empilweni yakho. Mawuphila ungakholwa, awunaboo.